Ныр къорд рӕстӕг Ирыстоны аив дзырды дӕснытӕ литературон журнал «Мах дуг»-ы проекты фӕлгӕты ӕмгуыст кӕнынц Цӕгат Кавказы регионты рауагъдадтимӕ. Тӕлмац кӕнынц сыхаг регионты литераторты уацмыстӕ. Уыдоны фӕрцы та сӕ мадӕлон ӕвзагыл сдзурынц ирон литературӕйы хъайтартӕ. Ныридӕгӕн журналы фӕрцы рухс федтой Кӕсӕг-Балхъары фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, се хсӕн ис иллюстрацитӕ дӕр. Абон та фысджыты ӕмӕ уазджыты размӕ рахастой Цӕцӕны республикӕйы аив дзырды дӕсныты куыстытӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмацӕй. Ӕдӕппӕтӕй журналы ныммыхуыр кодтой фараст уацмысы. Рауагъд райдианӕй кӕронмӕ нывӕзт у уыдонӕй. Проекты сӕйраг нысан у канд ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы рӕзтыл бакусын нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕтимӕ хӕлардзинады мӕсыг самайын дӕр. Дарддӕр фӕнд кӕнынц журналкӕсджыты базонгӕ кӕнын Дагестаны фысджыты уацмыстимӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр ма, мадзалы фӕлгӕты нӕ литературон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕй кӕцыдӕртӕ систы Кавказы литературон клубы уӕнгтӕ. Йӕ бындурӕвӕрӕг уыд Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы адӕмон поэт Салих Гуртуев. Абон автортӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрцыдысты, чи сӕ ратӕлмац кодта Ирыстоны, уыдон та уыдон дӕр фембӕлдысты иумӕ ӕмӕ радзырдтой се нкъарӕнтӕ, сӕ ахастдзинад, радзырдтой, цы хъуыдытӕ сӕм сӕвзӕрдис, уыцы уацмысты бакӕсгӕйӕ. Бирӕ арфӕтӕ райстам ӕмӕ хъуыдытӕ нӕ журналкӕсӕгӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг не сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бирӕ ӕвзарӕнты сӕрты цы адӕмыхатт ахызтис, уымӕн йӕ хъысмӕт ӕнцон нӕ уыдис, ӕмӕ уыдон иууылдӕр ӕвдыст ӕрцыдысты ацы фысджыты уацмысты. Фӕрсгӕ дӕр ма нӕ кодтой, ӕхсӕв хатырӕй ӕвзаргӕ та сӕ куыд ракодтам, ӕнцон нӕ уыдис, фӕлӕ нӕ къухы бафтыдис, ӕфтгӕ та бакодта, чи сӕ тӕлмац кодта, уыдоны руаджы. Тӕлмацтӕм бар чи дары, чи зоны тӕлмац иу, ноджыдӕр ма поэтикон тӕлмац. Уый хъуамӕ ӕмбара, тӕлмац куыд зын кӕнӕн у. Адӕймаг куы тӕлмац кӕна иу автор иннӕйы, уӕд сӕ удтӕ баиу вӕййынц. Уӕд ды уыцы авторы цӕстытӕй фӕкӕсыс, ды уыцы авторы хъустӕй фӕхъусыс. Ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ. Мӕ уый тыххӕй ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ зындӕр у тӕлмац кӕнын. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ тӕлмацтӕ тынг цӕуынц, мӕ сӕ стыр циндзинадимӕ кӕнын.